Takulandirani pano pa Samavita YouTube channel ndipo munkhani zathu za msiku la lero muli ndi ine Mike Thompson. Ndipo nkhani yathu yoyamba msiku la lero ndiye kuti nduna yoona zachuma a Simplex Chichola Banda ali anthu mdziko muno ali ndi zifukwa zokwanira zovotera Dr. Lazarus Chakwera ndi usogoleri wa chipani cha MCP pa chisankho cha pa 16 September. Achichola ndi Dr. Lazarus Chakwera ndiye khayo amene amayika zofuna za Malawi pasogolo osati kusogoza kusankhana mitundu monga mmene amapangira maboma ambuyomu. Iwo ati nthawi yakwana kuti anthu amboma Radowa akapereke voti kwa Dr. Lazarus Chakwera kamba kuti iye wabweresa zitukuko zosiyanasiyana monga msewu wa Nambuma, nyumba zophunziriramo komanso nyumba za aphunzitsi ndi magesi madera akumidzi. Ndunayi yapemphanso amalawi onse kuti pa 16 September asamavotere chisoni koma azavotera anthu amene ali ndi chidwi ndi chitukuko monga Dr. Lazarus Chakwera ndi aphungu wa chipanichi kuti madera awo apitirire kutukuka. Ndipo nkhani yathu yosadira ndiye kuti mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera wati iye alibe tsankho ndi anthu amchigawo chakumwera kwa dziko lino. Mtsogoleriyu amalankhula izi pamwambo otsegulira bwalo la zamasewero la Mwanza lomwe mwadzina ati lithandiza kutukula ntchito za malonda komanso kupezesa anthu ambomalo ntchito. Achakwera apempha anthu mdziko muno kuti asamakhazikike ku chipani potengera kochokera kwa yemwe amamusatira komanso azitengera zintchito za munthu. Iwo ayamikiranso mabwanamkubwa a maboma aneno komanso Mwanza pomwe agwira nawo ntchito bwino pomwe mabomawa anakumana ndi mavuto a njala komanso chilala. Nduna yoona za maboma ang'ono Richard Chimwendo Banda wati pambali pokhala ndi nduna kuchokera maboma a Mwanza komanso neno maboma omwe apitawa anakanika kuyika zitukuko zokhazikika. Bwalo la masewero la Mwanza alimanga ndi ndalama zokwana 6 billion kwacha ndipo lizikwanisa kuzaza ndi anthu pafupifupi 20,000. Ndipo nkhani yathu yosatira ndi yakuti pamene mankhwala mzipatala mulibe njala ndi nanu dziko la Malawi likhoza kuloza ndalama zokwana 350 million US dollars zomwe Malawi kwacha ndi 605 billion zomwe lidapereka ku kampani ya ku Romania ya East Bridge yomwe imayenera kubweretsa fertilizer mdziko muno. Chenjezoli likudza pomwe zikalata za bwalo la milandu zomwe Platform for Investigation of Journalism PII yapeza zikusonyeza kuti boma la Malawi lidapereka ndalama zokwana madola 350 million ku East Bridge. Chonsecho bwalo la milandu ku Romania lidali litagamula kuti kampaniyo yalephera kubweza ngongole. Polankhula ndi PIJ, Dr. Benedetta Malunga, mphunzitsi wa zamalamulo ku University ya Malawi UNIMA, wati dziko la Malawi litha kuloza ndalama zonse. Iye wati dziko la Malawi litha kubwenzeredwa ndalama zingati katundu wa kampani akukwanira kubweza ngongole zake zonse. Mwachidziwikire katundu wa East Bridge ndi osakwanira ndipo sangathe kukhutiritsa onse omwe ali nawo ngongole. Izi zikutanthauza kuti angongole aluza kuphatikiza amalawi. Malunga adauza PIJ ngati sichoncho Malawi ikuyenera kutenga nawo mbali pa mlandu omwe udamvedwa ku Romania. PIJ yavumbulusanso kuti mpaka pano matani 20,000 okha a fertilizer ndi omwe adafika mdziko muno. Anthu ena asina khutu PIJ kuti kampani ya East Bridge ikumagwirana chanza ndi akuluakulu aboma komanso akuluakulu a chipani cha DPP komwenso akuti ikukhutula ndalama za kampeni ndi cholinga choti chipani chomwe chingawine mwadziwiri chizayipasebe makontrakti zisankho zikazatha. Nkhani sikusiyana ndi nkhani ya mchaka cha 2023 pomwe dziko la Malawi lidapereka ndalama za nkhaninkhani ku Barcade Foods Butchery ya ku UK kuti ibweretse fertilizer mgwirizano omwe udafera m'madzira. Ndipo ndalama zomwe zidaperekedwa zinali zokwana 725,000 US dollars. Ndipo nkhani yathu yosiriza msiku la lero ndi yakuti Reserve Bank of Malawi RBM yanenetsa kuti ilibe malingaliro ogwetsa mphamvu ya ndalama yakwacha padakali pano kapena kusogoloku. Polemba pa tsamba lawo la Facebook, banki yati ndiyodzipereka poonetsetsa kuti ndalama yakwacha ndiyokhazikika pa msika. Governor wa Reserve Bank of Malawi a McDonald Mafuta Mwale wati kukhazikika kwa chuma ndikotheka kudzera kukweza thumba la ndalama zakunja osati pogwetsa mphamvu ya ndalama yakwacha komwe nthawi zambiri kumadzetsa mavuto akulu azachuma.
ndipo iwo mawu ati kugwetsa mphamvu yakwacha popanda thumba lodalirika la ndalama zakunja kapena kuti forex sikungakonze chilichonse, ndipo iwo akuti choti chawo ndikuonetsetsa kuti dziko lili ndi forex yokwanira. Ndipo posachedwapa bungwe la International Monetary Fund lidalangidza dziko la Malawi kuti ligwetse mphamvu yakwacha pofuna kuyifananitsa mphamvu ndi mmene zinthu zilili pamene ikusintha pa 1751 kwacha pa US dollar ku Reserve Bank, koma pa msika osavomerezeka ikusintha pafupifupi 4500 pa dola. Okondedwa omvera, apa ndipo pamapeto pa nkhani zathu zomwe tinakukonzerani msiku la lero, ndipo mu nkhani za lero munali ndi ine Mike Thompson. Ndipo ngati mwayikonda video chitani like komanso subscribe kuti tithenso kupatsirani ena mwa mavideo omwe tikali tikukonzerani pano pa Sam Mavita YouTube channel.